Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Zoo siab ces hnub no koj kuv tseem rov qab qee lub sij hawm los nrog kuv saib qaib nyob rau hnub no thiab. Xws li hnub no no ces kuv los ua ib qho clip los hais tias qhia txog cov qaib ntxwv ntom rau sawv daws yom. Ua ntej ntawm no no ces kuv thov txim nej cov phooj cov ywg uas nej tu qaib los ntau ntau lub xyoo lossis nej paub paub cov qaib uas nws ntxwv ntom zoo li cas rau li cas thiab cov qaib li cas thiaj ntaus zoo lawm yom. Qhov ntawm no no ces kuv ua ib qho video tias qhia txog cov phooj cov ywg uas nws tsis tau paub tus qaib uas ntxwv ntom li cas rau li cas na yom. Rau cov phooj cov ywg ntawd ib yam li sawv daws tau saib tau kawm xwb yom. Qhov tiag ces kuv ib yam li uas kuv tus no no ces kuv yeej nyiam qhia qhov tiag tiag xwb na yom. Qhov twg kuv paub no ces kuv yeej qhia qhov tiag tiag raws li kuv paub xwb yom. Thiab qhov twg zoo no ces kuv qhia tias qhia qhov tiag tiag rau peb cov phooj cov ywg sawv daws uas tau kawm xwb yom. Kom hais tias cov tsis tau paub los nej saib pom ib yam li tej kev qhia qaib nyob rau saum YouTube no los kom nej ib yam li uas paub xwb yom. Ces cov qaib ntxwv ntom no ces yuav yog cov qaib zoo li no cov phooj cov ywg na yom, lub ntxwv no yuav tsum ntom na. Nej yuav tsum ua tus ntiv tes los ob sab no los tias yuav tsum txhob dhos nej ob tus ntiv tes hauv no yom, ces thiaj yog cov qaib ntxwv ntom. Thiab tsis tas li ntawd xwb, ob tug pob txha laug tod los na yom, yuav tsum los xaus kiag rau ntawm lub ntxwv no ces nws yuav tsum txhob hum nej ib tug ntiv tes, nej khoob txhob hum nej ib tug ntiv tes ces thiaj yog cov qaib uas nws ntom zoo. Thiab tsis tas li ntawd xwb, cov qaib ntom no ces nej saib tus pob txha hauv lub qab plab no na, nws laug hauv lub qab plab los ces yuav tsum laug los deb deb rau tom no los ntom ntom laug pob pem los na yom, ntom ntom rau tom lub ntxwv tom na, ntom ntom rau tom lub ntxwv tom no. Es nej ua ob tug ntiv tes no, nej ua ob tug ntiv tes ces yuav tsum txhob yog dhos daws ob tug ntiv tes no ne, dhos daws no los kuj zoo thiab tiam sis nws twb yog nrug zog na yom. Ho cov ntom zoo zoo no ces yuav tsum ua ob tug ntiv tes ces yeej tsis tshua hum thiab na yom, ces thiaj yog cov qaib uas ntom zoo na yom. Nyab Laj ces lawv pheej hu qhov nkim na yom, nkim ces nws ib yam yuav tsum khib no na yom, ces qhov nkim ces yuav tsum yog ib yam li uas ob tug pob txha laug no yom, qhov nkim no ces yuav tsum ntom ntom na yom. Es cov qaib ntxwv ntom no ces nws muaj ua kaj tias pab tau nws tus kheej uas thaum nws ntaus no yom, tsis tshua txog siav na cov phooj cov ywg na. Txawm nws ntaus ntev npaum li cas los nws yeej txog siav tsis tshua heev npaum cov qaib uas ntxwv tsis tshua ntom na yom, ntxwv nws nrug ces cov qaib ko ces nws ntaus txog siav sai. Ho cov qaib ntxwv ntom no ces nws ntaus yeej tsis tshua txog siav na yom. Ces cov qaib ntxwv ntom no ces nws muaj ua kaj pab tau nws tus kheej li ntawd. Thiab tsis tas li ntawd xwb na yom, cov qaib ntxwv ntom ces nej tsum xaiv cov qaib lub ntxwv no yuav tsum loj thiab na. Lub ntxwv no loj ces kom ib yam li uas nws cov ko tw no yom, ko tw no nws nthuav ib txaum no loj loj na yom, ces thaum nws zawm no na yom, thaum nws zawm ib yam thaum nws dhia nplawm na yom, nws ib zawm rov qab hauv ces nws thiaj zawm tau muaj ceem na yom, nws thiaj nplawm tau muaj ceem, nws thiaj muaj lwm ib yam li hais na yom. Ces kuv tus nyuam qaib no ces yog ib tug nyuam qaib mos mos xwb, kuv muab los ua piv txwv no rau sawv daws xwb yom. Tus nyuam qaib no ces yog ib tug nyuam qaib kuv ntsia zoo tsawv thiab na, ntxim tis los kuj ntev thiab, tis los kuj ntev thiab ho tw los kuj ntev thiab na yom. Ntxim loj kuj ntaus zoo thiab na yom cov phooj cov ywg na. Tus ces tsis tau qua na yom. Cia thaum twg loj no ces kuv mam ho muab thaij sib ncaws me ntsis rau peb tau saib yom. Kev sib ncaws no ces saum YouTube ces lawv tsis tso cai hais tias thaij qaib sib ncaws nyob rau saum YouTube yom, thiab tiam sis kuv yuav muab thaij tso rau saum Nkabu los lossis rau saum Facebook los no rau sawv daws tau saib yom. Yog sawv daws ho kov Nkabu los no ces ib yam li yog sawv daws cov phooj ywg mam mus saib rau saud yom, thaum twg kuv mus sim ib yam li yog muab tso ntaus na yom. Ces kuv muab thaij me nplais tas rau peb saib na. Ci ci tsis tshua pom tseeb pes tsawg yom, sawv daws lam saib na. Nplais taws ces zoo li no, nplais taws ces qhuav kawg na yom. Nyuam qaib xwb ces, yog thaum nyuam qaib xwb ces qhuav li no ces twb yog qhuav kawg na. Taub hau ces zoo no na yom. Ces hnub no kuv los thaij me ntsis kuv tus qaib no rau sawv daws tau saib xwb yom. Nyob zoo nej cov phooj ywg sawv daws na.